Вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма тӳр килмен пулин те унӑн ырӑ та ҫутӑ сӑнарӗ сӑвви-юррисенче яланах упранӗ. Анатолий Смолин куҫаруҫӑ тата публицист литературӑра паллӑ йӗр хӑварнӑ. Ӑна асра тытса кӑҫал та сӑвӑҫӑн тӑван Куславкка тӑрӑхӗнче Смолин вулавӗсем конкурс иртрӗ. Тӑван ял урамӗпе хавхаланса утать Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, литература ҫулӗ ҫине ҫитмӗлмӗш ҫулсенче тухса 14 кӗнеке кӑларнӑ автор. Тарӑн шухӑшлӑ, ҫав вӑхӑтрах ҫӑмӑл, витӗмлӗ сӑвӑсем ҫырнӑ Анатолий Смолинра шӑнча ҫӑлкуҫӗ пек иксӗлми хӑват тапса тӑратчӗ. Халӗ вӑл пирӗн хушӑра ҫук пулин те ҫак вӑй унӑн пултарулӑхӗнче пурӑнать. Смолин вулавӗсем конкурс кӑҫалхипе улттӑмӗш хут иртрӗ. Хальхинче вӑл Тӗрлемесре пулчӗ. Анатолий Смолинӑн хайлавӗсене паян пӑхса ларатӑп та ачасем те, ҫамрӑксем те, аслисем те пӗр хӑпартланса, пӗр мӑнаҫланса вулаҫҫӗ, киленсе ларатӑн. Ҫавсене кура хам та кӑмӑлӑма ирӗке ятӑм, чуна йӳле ятӑм теме пулать. Мӑшӑрӑм шанӑҫне тӳрре кӑларасчӗ. Ҫын куҫӗнчен ӳкес марччӗ, унӑн ҫул сунӑмне, пӳлне яланах асра тытасчӗ. Мухтавлӑ ентешӗн сӑввисене вуласа ӑмӑртас текенсен шучӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Конкурса хутшӑнакансенчен чылайӑшӗ Анатолий Смолин сӑввипе кӗвӗленӗ «Анне ҫутӑ тӗнче» юрра шӑрантарчӗ. Анне пурӑнать ҫӳреме, анне пирӗн тӗнче. Анатолий Смолин вырӑсла та, чӑвашла та ҫырнӑ. Литературӑри пултарулӑхӗшӗн Ҫеҫпӗл Мишши, Ҫемен Элкер, Трубина Мархви, Геннадий Айхи, Фатых Карим премийӗсене тивӗҫнӗ. Халӗ унӑн ячӗпе ялти пӗр урам хисепленсе тӑрать. Мухтанаҫҫӗ ҫыравҫӑпа ентешӗсем. Унӑн пултарулӑх ҫул-йӗрне кӑсӑкланса тӗпчеҫҫӗ. Ҫак конкурссене эп кашнинчех килетӗп. Питӗ лайӑх тивӗҫлӗ ачасем, конкуренци лайӑх, питӗ килӗшрӗмлӗ конкурс. Ҫак конкурса эпӗ кашни ҫулах хутшӑнатӑп. Кӑҫал ӗнтӗ пиллӗкмӗш хут пулчӗ ҫак конкурса хутшӑнни. Эпӗ ҫак конкурса питӗ юрататӑп. Маншӑн ку манӑн чи юратнӑ конкурс пулать. Ҫапла та эпӗ пиллӗкмӗш хут кӑҫал хутшӑнатӑп. Малтанхи тӑватӑ ҫулта эпӗ малти вырӑнсене тухнӑ. Яланах малти вырӑнсем йышӑннӑ. Куславккасем ҫеҫ мар, Ҫӗрпӳ, Тӑвай, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар районӗсенчен килнисем те Анатолий Смолин сӑввисене кӑмӑлланине ҫирӗплетрӗҫ. Питӗ йӗркеллӗ, артисткӑсем пекех хатӗрленӗ, питӗ илемлӗ вуласа пачӗҫ. Эп сӑввисене Смолине пурне те пӗлетӗп. Вӑл сӑвӑсем мана ирех вуласа пачӗ хӑйне. Ик сехетре, виҫ сехет, тӑваттӑ. Эп тет каҫпа ҫыраттӑмччӗ сӑвӑсене тет. Смолин вулавӗсене ҫитес ҫул республика шайӗнче ирттересшӗн йӗркелӳҫӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Наталья Егорова, Владимир Егоров.